Pa Novembara 12, 2022, tsiku lomaliza lidalengezedwa. Zomwe mtundu wa masamuwo ukunena ndikuti ngati chiwonongekucho chikuchedwa mokwanira ndipo palibenso zina zomwe zingayambitse kuthamanga kwake, ndiye kuti zonse zomwe tikukamba zidachitika mu Okutobala 2036. Tawerengera zochita zosiyanasiyana ndi kufika pozindikira kuti mtundu uliwonse ngakhale pang'ono kwambiri anthu onse adawonongeka. Tangoganizani moyo wanu wa banja wabwino, bizinesi yanu, mapulani anu atha zaka zisanu ndi chimodzi ndipo mu 2036 mapeto ake a anthu onse adzafika. Pangopita nthawi yochepa theka la chaka, koma taonani zomwe nyengo ya Cerberus yachita ku dziko lathu mkati mwa nthawi yochepa chonchi. Ndipo kodi ife monga anthu tachita chiyani pambuyo poti tsiku lomaliza lalengezedwa? Monga mukuonera, gulu lathu lonse lapitirira kukhalapo mu mtundu wa ogula odzipereka ochepa chabe mwa anthu 8 billion apitirizabe kumenyera nkhondo anthu onse. Zipinda zoyamba zayaka moto, makomo akuyaka, koma palibe amene akuchita chilichonse mkati mwake. Taphunzitsidwa kuti wina wake amatisankhira kanthu, koma tsopano palibe amene amatisankhira kalikonse. Nyumba yanu ikuyaka ndipo tili mkati mwake. Ndipo chomvetsa chisoni kwambiri nchakuti ambirife sitikudziwa n'komwe za nkhaniyi. Asanafike Novembara 12, 2022, anthu adakhala mosadziwa za tsogolo lawo. Tsopano zinthu zasintha. Izi ndi zoona kuti takhala ndi moyo kwa zaka zoposa 10, ndipo kuyambira lero inunso mudzayenera kukhala nacho. Tsopano udindo uli pa aliyense amene akudziwa zimaphatikizapo inuyo. Udindo wa zomwe mumachita. Izi ndi zomwe mukudziwa. Mumayesa kuti palibe chomwe chachitika kapena mumamvera mawu a chikumbumtima chanu. Lowani tsopano, nthawi ikadalipo tikonzabe kusintha. Malingana ngati titha kulankhula, tidzalankhula ndi kufalitsa choonadi. Pa 22 April 2023, Msonkhano Wapadziko Lonse lapansi, Global Crisis, pali njira yotulukira yomasulira nthawi imodzi mzinenero 150. Dziwani onse choonadi ichi. Tsopano ndi nthawi yanu yoti muchitepo.